Tiprasa lukurokni katimung rwkjak kaichi sanmungno sanwi kotor himbotok songsaka Council of Tiprasa Hoda. Tini Santiri Bazar bwkhakseni Birchandra Monu hatio Tiprasarokni katimung khopjak kaichi sanmungno sanwi South District ni Council of Tiprasa Hodani saktharmung bai khadumung tai kotor himbotok panda songchajakkha. O kotor khadumung himbotok pandao 14 Tiprasa Hoda rokni lukurok manjakkha. Tai o kotor lahar himbotok Birchandra Nagar ADC village ni nokhlani simi chengwi Birchandra Nagar bazar ni juda juda lahar himbotok khailaikha. Paithago hatini nokhlao kaisa koklam panda bo songchajakkha. Tinini o khadumungni himbotok kotor tai luku bwskango kok narwklaimani Council of Tiprasa Hodani Central Committee ni, Council of Tiprasa Hodani pandao Council of Tiprasa Hoda Central Committee ni kasku Jugendra Debbarma tai Central Committee ni convener Birendra Tripura no khobwi yakchu kasku Khona Ram Reang tai South Jela convener Sunil Murasing tai South Jela Sohopoti Khoba Reang soho no khobwi juda juda adongrok manjakha. Kaichi sanmungrokni bisingo tongo ra ra Tiprasa lukurok bwrwi chwlarokni manjakmung bai o himbotogo lukurokni bisingo belai khe khatungmani tai kha nang nangsugwi himbotok khlaimani mangpili kasai phaikha. পুলিশের বাজারে তিপ্রাসাদের অমানবিক নির্যাতনের বিরুদ্ধে বিচার প্রদান করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। No no আন্দোলন, নো নো সংগ্রাম। চলছে। দারিদ্র দ্বারা ভূমিতলা রাবার বাগানগুলিতে ভূমি পাট্টা প্রদান করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। O salni khadumung khaimani bisingo sanmung kaichirokni bisingo tongo Tiprasa luku bosongni customary law no dati dati chol khlainani, bolongni kerong raida no rwgwi jotono no pata yapharjaknani wngthung, tai swkango je jagao rubber ba baniya buphang kaijakrokno pata rwnani, abono karwibo haino raida chayatwi Tripura o phaiwi Tripura ni jaga nawi tongnairokno bo haino raida chayarokno kiphilwi rohornani, amo hai khopjak kaichi belai kotor kotor sanmung twi o himbotok tai khadumung panda songchajakkha. 10ta dopha dabi twiwi chwng tini rok ta chini Council of Tiprasa Hodani uddogo chini moha misil ebong bo ekta oitihasik ebong smoroniyo. Mamo khe chwng Council Tiprasa Hoda formation khe paimani poro bo South District ni uddogo tini no chini prothom je chini jotto somaj totha 19ta dopha ni jotto jonojati chwng sommilito bhabe tini chwng ro Birchandra Bazar o ekta moha misil, 10 dopha dabi chini, chini ek number wngkha chini jotto dopha ni chini customary law. Ta on jora phano chwngno twi sajak ya. Miya chwng Agartala o ekebare final ebong churanto mi chwng decision lalaiha. Chwngno oti druto, khub taratari chini customary law chwngno twi sama rinai. Dui number chwng je nukha chini ta phano hajar hajar chini Tiprasa rok sara Tripura o chwng chini patta riyani bagwi chwng application chwng bibhinno tohsil, bibhinno SDM office o chwng joma ri tongo. Kintu ekta phano dispose khaiya. Abo bo tini chwng juralu babe dabi khenai, chwngno oti druto khub taratari chwngno patta twi samanai. Nukha je patta riyamo abo pho kuno demarcation khaiya, nirdisto simana chwngno kuno khaijakya, abo tuyo de klai tongha, na bro nukha de klai tongha, abo bo abo obossoi obossoi chwngno ma khenai. Tei khe khub durbhagyojonok chini chwngno land restoration ain hin tongo, abo ain chini 1960 sono theke jeta chini bhumi hostantor wngmo, beaini hostantor khemo, abo chini tribal no pherok mannai, chini bangma application chwng joma rimo tongo, ekta application phano abo dispose khaiya, abo bo tini chwng sorkar ni thino juralu babe dabi khenai, abo 1960 ain mutabek abo dara tongo, chwng khna aro nischoi detail sanai, abo onusare chwngno pherok ma rinai. Ebong chini tribal ni uporo, ST ebong SC ni uporo atrocities khe khe, chwngno onnai obichar ottachar khe khe, aboni bagwi police ni kora ain tongo, ebong sangbidhanik babe chwng ekta susto bichar manma tongo, abo pho karjokor khaiya, aboni bagwi chwng aboni bagwi juralu babe dabi khaio. Pasapasi tre chwng nukha, tini kisudin gotona bo South District o chini Sabroom, abo Monu thana o chini takhuk Badol Tripura buno omanobik, omanusik ebong chini police ni hepajoto custodian no buno bina chikitsa bo aro bini prain thaha, aboni bagwi chwng abo subichar sainai, justice sainai, bini poribar no poripurok khotipuron marinai ebong bini poribaro sorkari chakri marinai ebong bini chwrairokno nini sorkari sujog bai mane ekebare free education ni bebosta khe mannai. Tei bo tongo ro Chini ro Birchandra Bazar samne chini Debbarma somprodai ni Khatriya somaj ni keha thuiha, aboni bo kuno properly investigation kwrwi, khubui dukhojonok, tak masorani khubui hoto doritro. Karno chini message wngkha je tabuk jaga jaga nukjakha je chini borok rok ba Tiprasa rok jebabe ottacharito wngkha, bujakha, tukjakha, seta bono chwng bono dabi nang. Jemon Badol Tripura, bo sikok hinwi bono bujak. Sikok hwnkhe sikokni ain tong ble, Bharatiyo Dondo Bidhi o kaisa sikokni ain tong. Romdi, twlangdi, bini dusi sabyasto hwnkhe jail wngnai. Kintu thana bwswng tubui romwi bui tokthari butharmani bo ain kwrwi. Nwng hai khe buthar maya, Bharatiyo Songbidhano bo riya, permission riya, nok bai khe butharkha, ebong butharmani pore borokni je dara rwkha, thapra rwmani, dakamuki khaimani, assault te, physically assault te, hingke tai kaisa khe slap, thapor rwmani. Othocho borok thwi thangkha, borok thapor no se, o dara no se. Pore ang kaisa speech bo saka, tini adalot, court se bono o khunini dara, 103 dara no sepai rw. Bo erpore onek jaga sudu Tiprasa mungya, wanjwi rok bo bwsajak tongo, jagai jagai potrika nungo, Dharmanagar, Kodamtola, Gulmal wng tongo. Tar mane Tripura rajyo ain sringkhola prochondo bhabe obonoti wngkha. Chwng bini bagwi Swarashtra Montri totha Mukhyamantri aro chwng koio, jate bono oti sotwr khaithok, yang khe bo control baire wng thangkhai ekta Tripura rajyoni bagwi bo sukuko rwnglak na Tripura na wansa. Jotono santi sompoti bojai khainani bagwi bo ain sringkhola ma khainai. Nwng santi kwrwi khai oro kuno kaham na development wngnai, na sikha wngnai, na samajik sanskriti bwtwi alochona, porjalochona kichu wngnai. Ani bagwi law and order bo thik khainani. Koi dopha dabi no tei tini choba khlaikha? 10 dopha tei chwng dabi khlaikha. Last wngkha customary law. Customary chwng Tiprasa rok je babe tongo, chago, nungo, chwng bono chini customary law ni maidhyome rup rekha manani tongo. Bo oroni kok ya, Bharatiyo Songbidhano Sixth Schedule ni bwswngtwi o ain tongo. Hwnkhe nwng tamni riya ba? Customary law ni rwthai dorkar. Ei je da Hindu Marriage Act, bo Hindu rok hakhe kaijago, bini bagwi ain khao Hindu Marriage Act. Thik todrop chwng Tripura rokni customary law, jara Adibasi tongnai, borokno bo ma rwnai, nwng riya hwnkhe bo nini beaini, hwnkhe bo khe customary. Hwnkhe chwngno bo tamo khai chwngno ringku ringku oi, kuno onusthan tong khe ringku o, chwngno sao, kok rwo rwnai, kintu practically riya. Bo to onnai bwle bini kokni, kok nariya hwnkhe bo chaya, kok narwkhe ekdom mukhyamantri kok sai kok nariya hwnkhe bo. Next nwng tamo je Bangladesh o je babe Hindu Bangali, Hindu Tripura, Buddhist Chakma, Mog borokni upor ottachar wngkha, Songkha Loguni upor ottachar, Bharat Sorkar tamo nai tong? Bono hostokkhep khaidi. Bono nwng hostokkhep khaikha, oroni borok phainai tini. Nini deso hapainai. Rohingya hype tongo tabok. O jara Hindu Bangali hype tongo. Hindu Tripura bo hapainai. Tai nini Buddhist Chakma bo hapainai. Nwng bono protirod khe khe nini protibesi rastro nwng jodi sothik podokhep nariya hwnkhe bo nini oro phainai bwle bo. Hwnkhe bo bole rajyo o ekta rajyo o kaisa ostitisil obostha. Ani bagwi nwng bono ma khainai bo hwnkhe de mukhyamantri ni ya bo direct Bharat Sorkar se bono bidesh doptor othoba swarashtra doptor borok se khaithai dorkar. Ei kamgula khaithai. Tripura rajyo je sob patta rwjakha, bini kuno demarcation kwrwi. Bamfront amolo hajar hajar lakhe lakhe borok patta rwni. Pattani kuno demarcation kwrwi. Nwngba ang bai se bolaithai dorkar, o pattani twi. Hwnkhe bo tamo, kuno jaga chouhudi rwya khe tamoni patta rw. Ei jinisgula chaya. Ebong bono tabukni government bo kuno bono sura khlaiya. Bo chaya. Obo wngna nangnai. O kokrokno twi chwng biseshoto nini rajyo sorkarni dristi akorshon. Hambai.